No soy mujer, soy un neutro. Soy un niño, un paje y una osada decisión. Soy un rayo risueño de un sol escarlata. Soy una red para todos los peces golosos. Soy un brindis en honor a todas las mujeres. Soy un paso hacia el azar y la ruina. Soy un salto en la libertad y en el yo. Soy el murmullo de la sangre en el oído del hombre. Soy un escalofrío del alma, el ansia y la negación de la carne. Soy el anuncio de nuevos paraísos. Soy una llama inquisitiva e intrépida. Soy agua, honda, más audaz hasta las rodillas. Soy fuego y agua, sinceramente unidos por libre decisión. Mi vida era tan desnuda como las grises peñas. Mi vida era tan fría como las blancas alturas. Pero mi juventud se sentaba con ardientes mejillas y se regocijaba. Ya llega el sol. Y el sol llegaba, y yo desnuda me tendía todo el largo día sobre las grises peñas. Y entonces una fría brisa del rojo mar llegaba. Thank you.
Yo estaba sola en la soleada orilla de un lago azul pálido del bosque. En el cielo flotaba una nube solitaria y en el agua una isla solitaria. El dulzor de la canícula de cada árbol goteó con perlas y en mi corazón abierto se deslizó una gota pequeña. Mi alma era un traje celeste como el cielo. Lo dejé sobre una roca junto al mar y desnuda llegué hasta ti y parecía una mujer. Me encontraste bella y semejante a alguien que en sueños viste. Olvidé todo. Olvidé mi infancia y mi patria. Solo sabía que tus caricias me tenían cautiva. La vida es despreciarse a sí mismo y estar inmóvil en el fondo de un pozo y saber que el sol brilla allá arriba y que los pájaros de oro atraviesan el cielo y que los días vuelan rápidos como flechas. La vida es hacer un breve gesto de adiós, volver a casa
y dormir. La vida es ser un extraño para sí mismo y una nueva máscara para todos los que vienen. La vida es maltratar tu propia felicidad y rechazar el instante único. La vida es creerse débil y no atreverse. Soy una persona muy madura, pero nadie me conoce. Mis amigos se hacen una falsa idea de mí. No soy mansa. He sopesado la mansedumbre en mis garras de águila y la conozco bien. ¡Oh, águila! ¡Qué dulzura hay en el vuelo de tus alas! ¿Vas a guardar silencio como todo? ¿Quieres quizá escribir? Tú ya no escribirás más. Cada poema será el desgarramiento de un poema. No poema, sino huellas de águila. Thank you.
tú, que nunca saliste de tu huerto, no has estado jamás anhelante junto a la verja, viendo por soñados senderos fundirse la tarde en azul? ¿Y no has sentido lágrimas interiores quemarte la lengua como un fuego vivo al ver desaparecer un sol rojo como la sangre por caminos que nunca habías hollado? Entre las piedras grises yace tu blanco cuerpo que se lamenta de los días que vienen y se van. Las leyendas que de niña escuchaste sollozan en tu corazón. Silencio sin eco, soledad sin espejo. El aire se torna azul por todas las fisuras. Thank you.
¿Qué hay mañana? Tal vez tú no. Tal vez otros brazos y un nuevo contacto y un dolor semejante. Te dejaré con una certeza sin igual. Volveré como una parte de tu propio dolor. Vendré a ti de otro cielo con una nueva decisión. Vendré a ti de otra estrella con la mirada igual. Vendré a ti con mi antiguo anhelo en otros rasgos. De todo nuestro mundo soleado, solo deseo una banca en un jardín donde un gato se asolee. Allí me sentaré, con una carta en mi regazo, con una breve carta solo. Ese es mi sueño. Thank you.
Yo sé que venceré. Me llamen como quieran, sea quien fuera que me espere, soy la estrella del futuro. Me he despertado en un trono antiquísimo. Por debajo de mí, manos maravillosas tienden anchos velos de seda. El misterio circula por mis venas. El misterio, te reconozco, yo el antimístico, el enemigo del fantasma. Los misterios no tienen límites precisos. Los misterios no tienen nombre manifiesto. El misterio surge en el cuerpo del fuerte, al ir a la acción, ciego de embriaguez.